poprzednio. Moi przyjaciele, zjedz ze mną kolację. Z przyjemnością. Gdzie on się podziewa? Też na niego czekam. Skąd jesteś? Z Côte d'Ivoire. Twój akcent jest seksowny, wiem. Podaj szczegóły konta. Spotkajmy się. Dziwnie się zachowujesz. Widziałem, jak wsiadałaś do tej fury. Jesteś inna niż myślałem. Źle wyglądasz. Przyjmujesz jakieś leki? Witaminę D. Obie wiemy, że to nie są witaminy. Musisz jej powiedzieć. Urodziłaś się z wirusem. Mama chciała, żebyś żyła normalnie. Kłamczuchy! W domu źle się dzieje. Tata bije mamę. Występuję. MTV Suga. Pomówmy o seksie. Ale laska. Rany. Widziałem, jak wchodziła. Fajne włosy. Czarna piękność. Dziunia. Kotku, wiem, czego ci trzeba. Oberwie ci gnojki. Tylko żartowaliśmy. Spadać frajerzy. Już. Ta spódniczka nie jest za krótka? Nic dziwnego, że ślinią się na twój widok. Co do tego ma spódniczka? Opuść ją niżej. Myślałam, że brat będzie po mojej stronie. Powiedziałem niżej. Do szkoły już. Are you up? I can't sleep. I've been thinking about you and how we messed up. And how we messed up. Thinking about my old self, how you were no help. Damn, it was rough. Damn, it was rough. But we came a long way since then. I know that it's Czemu nie chodzisz do szkoły? Zostaw mnie. Jestem twoją przyjaciółką. Co się dzieje? Nie strasz mnie. Porozmawiaj ze mną. Cały czas to przede mną ukrywali. Okłamywali mnie. Ale co? Mam HIV. Uprawiałaś seks? Nie. Urodziłam się zarażona. Jak to? Mama była nosicielką. Przekazała mi wirusa, gdy była w ciąży. Dowiedziała się dopiero, jak skończyłam roczek. Polepszy ci się? Chyba. Jak, Wulu? Jak tak dalej pójdzie, zwrócę ci pożyczkę. Nonsens. Facet utrzymuje kobietę. To biznes. Spłacę cię. Nie ma innej opcji. A więc? Wpadła mi w oko niezależna kobieta. Idę gotować. Jagnięcina potrzebuje trochę czasu. Pa, na razie. Spunki, idziemy. Opowiedz o synku. Urodziłam go, jak byłam bardzo młoda.
Czasem myślę, że Spunky uratował mnie przed samą sobą. Ciągle kłóciliśmy się z mamą. Nigdy jej nie słuchałam. A teraz? Chyba dorosłam. A co z ojcem małego? W moim życiu mężczyźni pojawiają się i znikają. Przykro słyszeć. Świetnie radzę sobie sama. Twoja kolej, opowiedz o sobie. Niewiele tego. Żadnych mrocznych sekretów? Raczej nie. Ale pewnie chciałabyś wiedzieć, na jakie konto przelać pieniądze, prawda? Dokładnie. Nie możesz usiedzieć, co? Wybacz, skarbie. Co to? Prep. Czyli? Profilaktyka przedekspozycyjna, żeby uniknąć zakażenia. Masz z tym problem? Nie. Po prostu nie mam takich doświadczeń i chcę wiedzieć. Kiedyś z kimś spałem. Pękła prezerwatywa. Potrafisz zniechęcić. To ważne. Wiem, ale to wszystko jest dla mnie nowe. Gdy będziesz gotów, dobrze się zabezpieczymy. Co powiesz na randkę dziś wieczorem? Cześć. Co słychać? Fine. W porządku. That's good. Fajnie. I've been fine too. U mnie też. Look, I actually have to study. Muszę się uczyć. Okay. Dobra. No sure, I just chciałbym cię tylko zobaczyć. Nie będę się wstydzić, że spotykam się z Homlą. Homlą? Chciałbym cię przeprosić. Zachowałem się jak pan. Właśnie. Przeprosiny przyjęte. Mamy być razem, ale sypiasz z innym. Jak to rozwiążemy? Jeszcze nie wiem. Mam na ciebie czekać? Nie. To nie fair. Zerwij z nim. To nie takie proste. Czemu? Nie sypiam z facetami dla pieniędzy. Dostaję od Homli kasę na studia. Nie mam pełnego stypendium jak ty. A resztę wysyłam mamie, żeby miała za co wykarmić siostrę i brata. Myślisz, że to lubię? Nie wiedziałem. A traktujesz mnie jak dziwkę. Przepraszam. Nie boisz się HIV? Mówiłam ci. Zawsze używam prezerwatywy. I dla pewności przyjmuję jeszcze leki. Chcę, żebyś była bezpieczna. Dzięki. No dobra. To ucz się. Spotkamy się jeszcze? Money never been an issue. Magazine covers we the issue. It's painful, nigga, issue. Not me. Hey. Can you just stop acting like a slut? Zachowujesz się jak zdzira. O co ci chodzi? Tańczę sobie. Sama się prosisz. O co? Nie udawaj idiotki. Wiesz, o czym mówię. To moja wina, że te chłopaki to debile? Uważaj na słowa. Po co? Zgrywasz ważniaka, ale wszyscy cię nienawidzą. Co takiego?
Zostaw ją. Co ty wyprawiasz? Nie zbliżaj się do niej. Pomagam jej. Bijąc? Jeśli trzeba. I co w temacie i pelęk? To moja ex, ale się przyjaźnimy. Zależy ci na jej szczęściu, pewnie. Wiesz, chętnie ją uszczęśliwię. Ty i pelęk? Jesteś moim kumplem, ale ona mi się podoba. Co prawda z nią nie chodzę, ale jest jeszcze kodeks. Olać to, przecież masz dziewczynę. Dineo jest cudowna, ale kodeks to kodeks. Wypchaj się. Martw się lepiej tym, że twoja laska ma chłopaka. Siostrzyczka ślicznotka. Zobacz, co starszy brat ci kupił. Żeby mnie kontrolować. To dla twojego bezpieczeństwa. Żeby nie spotkało mnie to, co tamtą dziewczynę? Nic nie wiesz. Wiem, co jej zrobiłeś. Shiga fam, do you think PrEP is a replacement for condoms? Hit us up via USSD by texting *134*709# with your answers A or B, or go to mtvsugar.com to respond. That's how we do it on South, boy. That's what they call it on South. That's how we do it on South, boy. That's what they call it on South. MTV Sugar, pomówmy o seksie. Come on, Q. Daj spokój, już to wiem. I know what it is. You take the booklet. Zabierz do domu i sam poczytaj. Taka z ciebie mądrana? Jak dobrze odpowiesz, dam ci cukierka. Takie zasady. Pytanie pierwsze. Po co przyjmuje się PrEP? Żeby zabezpieczyć się przed zakażeniem HIV, gdy nie masz wirusa. Codziennie łykasz tabletkę. Prezerwatywa nie wystarczy? PrEP zabezpiecza na wypadek, gdyby prezerwatywa pękła. Więc dlaczego należy dodatkowo zabezpieczać się prezerwatywą? By uchronić się przed chorobami przenoszonymi drogą płciową i niechcianą ciążą. Cukierek. Pytanie trzecie. A co, gdy jesteś w stałym związku? Jeśli ty i twój partner nie jesteście nosicielami, możecie zaprzestać przyjmowania leków. A teraz ważne pytanie. Co zrobić, gdy dziewczyna odpowiada na pytania, a ty marzysz tylko o tym, by ją pocałować? Stay on your knees and pray I don't leave. You'll never find someone like me. Fooling around you, fooling yourself. Comparing me to me. Lot of work, I'm your satisfaction. You're not worth it. I'm not gonna beg for your attention. I deserve it. All the niggas I've been swerving. It's like you got nothing to lose. All of this pain is love you've been serving. Boy, sway. You need to swing like you ain't never swung before. Before you lose the only wheel you've ever known. I'll put you on a throne. I'll pick you on a something special. Best be holding on. Oh, I done got.
that you're faking. Got it when you need it. It's about time you realize you hit the lotto. Mam nadzieję, że u ciebie w porządku. Odezwij się, kocham cię. Do kogo piszesz o tej porze? Do Reggiego. Chcę wiedzieć, czy u niego dobrze. Gdyby było inaczej, to by zadzwonił. Dawno go nie widziałem. Przestań się zamartwiać. Zadzwoń do syna. Na pewno na to czeka. Nie, tak będzie lepiej. Wciąż jesteś jego ojcem. Dobrze. Powiem mu rano, że wciąż ma rodzica, któremu na nim nie zależy. Ulecimy w nocy, okrywając się skrzydłami. Będziemy chwytać gwiazdy, aż w naszych dłoniach przemienią się w pył. Wyobraź sobie świat, w którym bez żadnego lęku poznajemy nasze miejsce w kosmosie. Nadchodzi ten czas, nadchodzi zmiana. Wyobraź sobie, że się temu oddajemy całkowicie. Jest niesamowita. Szkoda, że nie mam jej talentu. Z takim głosem nie masz czego zazdrościć. Cudownie się bawiłem. Chętnie to powtórzę z twoją pomocą. Dobrze. Poproszę burgera. Z frytkami? Tak. I dodatkowym serem. Piękne kwiaty dla pięknej kobiety. Prezerwatywy. Nie mam. Ale ja mam ich sporo i nie chcę ciąży. Dokładnie. Jak minął wieczór? Dobrze. Wspaniale, a ta artystka była genialna. I całowaliśmy się. I? To wszystko. Nie powiedziałam mu, że mam HIV.
Nie złość się, proszę, nie słuchasz mnie. Nie chcesz? Dlaczego? Nic się nie stało. Nie dociera do ciebie, co mówię. Ale nic się nie stało. Gadam bzdury? Nie. Więc o co chodzi? Nie przejmuj się. Powiesz mu, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Nie złość się. Niby jak? Błagam, boję się ciebie, gdy wpadasz w gniew. Więc rób, co do ciebie należy, kobieto. Czego ode mnie chcesz? Rób, co każę. Robię, czego jeszcze chcesz. If you have been affected by any of the issues in this show, send a please call me to the Love Life Contact Center on the toll-free number below, 083-323-1023#. Terms and conditions apply. Go to mtvsugar.com for more information. Wersja polska MTV Networks Polska. Tekst Ewa Daman. Czytał Paweł Bukiewicz. Ngivumela mathuba lemfundo wakhaluswa ziyesedotya usifundo ngatelubabukuthi amthumela